By-election ni result ni yagulo no thai thaio thwngkwrwng bodol ni naslemani patimung rok patiwi tongmani koktwma rok kasawi tongo. Abo haino koktwma kasakha 46 Surma Bidhan Sabha bo chopropjakha Tipra Mothani tangphangrok swbaijakha nokhuk samung sitra tangnairok bai. Patimungni koktwma manwi phasalo thangwi sogwikha 47 Tipra Motha Block Committee tei 46 Surma Tipra Motha Block Committee ni adongrok. Tei berai naikha samung sitra tangnairok bai chopropjagwi nokhuk swbaijakmarok. Tei borokni deramung rokno je mansak supungnani kokbo sakha Tipra Mothani adong tei patimungno selemungbo phunugwi koklam narwkha koktwma thumnairokni bwskango. Derajak nukhungni samo bachai khakchangma rwthani Dolai Zonal Chairman Premlal Molsom, Ambassa Sub Zonal Chairman Kwsarai Reang, 46 Surma Block Committee Tipra Mothani achukphang Gupta Narayan Debbarma, District Tipra Motha Narendra Chandra Debbarma, Maharani Sub Zonal Chairman Tushar Kanti Debbarma no khobwi tongbaikha kubuni adongrokbo. Borok BJP ni themrang borok. Iko nahardi BJP ni themrang rok jotono Matia wall sidano swbai rikha. Goda bai tok khana sombobona mo. Hambur rok bai tok khana. ইটা ওই হেরা ভাঙ্গা লয়ে গেছে, আস্তা গ্লাস গ্লাস ইটা সব ভাঙ্গা লয়ে গেছে। Poila ko phai nukhung saka dong sango, nukhung saka dong sama pore khamani nukhung saka thaichuk buphang rok tongo, thaichuk rok khlai khe naino. Okhai naiba, abo phungsa khitang ya, okhai jo je phu di phuka ekdom mane ang nok nuk kabi mahin kaka, oi basa gadi bai sakang kai, mane dor dogo bachai naiba, o nok ni simi torch bukha. Torch buma logi logi nang gate o khoroksa bachajak twi oi. Ai bo khitanai kai ang sajingo. আমরা তিপ্রা মথা করছি দেখি আর কি, তাহলে আমাদের ফার্স্ট আমি পতাকা গাড়ছি আর কি, মানে বাবুরাম গারদে। তাহলে তারা কয় আর কি, "তুমি তিপ্রা মথার পতাকা গাড়ছো, তুমি এই গ্রামে থাকতে পারতা না, তোমারে মারিয়া ফালাই দিমু, তোমার গরু বাছুর সব শেষ করে দিমু, তুমি কার পাওয়ারে তিপ্রা মথার পতাকা তুমি গাড়ছো কুচাইনগর মাঝে?" আর রামপতির মাঝে হইল আমরা বিহারি পশ্চিমার ভোট হইল 160টা, যে আমরা 198টা ভোট আমরারে দিছে, যেভাবে বাবুরাম দারে দিছে, হিন্দুস্তানি দেখিয়া হিন্দুস্তানিরে কিছু মদত করি 98টা ভোট দিছে 8 নম্বর সেন্টারে। এই কারণে তারা আয়া কয় যে বিহারি একজনও ভোট দিছে না, সাতটা ভোট খালি দিছে, এই কারণে আমার উপর অত্যাচার হয়েছে। জেনারেল এটা? ঢুকতে যাওয়ানো। আমার যাইতে যাইতে 1000 টাকা গেছে, কিন্তু টাকা নাই। এখন অনলি আপনারা তো হিন্দুস্তানি দাঁড়াইছে দেখে না ভোট দিচ্ছেন, অপরাধ কিটা? ওই, এই তো স্যার বুঝলাম না স্যার, আমি অপরাধ কি করলাম? আমরা মানুষ তারা Je 26 tarik result out wngmani yagulo kwbangma 46 Surmani bisingo chini warrior rok incident wngkha. Abono khobor manwi chwng tini 46 Surmani chini karjokorta rok bai tei chini Ambassa sub-zonal chairman tei Maharani sub-zonal chairman tei kwbangma chini korta omorok bai je incident wngnai no, rokni nukhungo chwng borokni duk suk naini bagwi okhorjak. Chwng tabuk presently chini o Durga Chumini block ontorgoto oro chini takhuk Tipra Motha khainai ba election phuro jekhaino sakthari samung khainai chini takhuk Motilal Malini nogo tabuk chwng sokpaijak. Chwng naikha boni o 26 tarigo result out wngmani logi logino BJP gunda bahinirok 30 hoite 35 jon borok bono butharnani bagwi chesta khaimani. Phiya ba bo ter manwi kharwi o thailik bulungo huijagwi tongkha. Bono maya wngwi boni bihik kirijagwi doglam khaka. Doglam khamani pore borok dogarla thirikha, it khitarkha, erpore bolong rok bai suplakha. Tabuk uko footage bo norok nugwi mano, omo tin rok bebak kiching thangbaikha, tei TV taba bokhok jakkha, erpore boni je thumani o room digi saka o tin rok joto it kotor kotor bai khiklaimani kwpla kwpla wng tangbaikha, abo bebak chwng guri naikha. Tei o chini takhuk Motilal Mali babai kok salaikha. Joto je incident ni khobor no chwngno sai khnari bagwi belai kheno chini bwkha sajak. Abono chwngbo boni bagwi apran chesta khainai. Tabuk watwi phaio, watwi kwlaio, nok bising pura sijak, haprek wngjak. Ani bagwi ang bono kok rikha je chini ADC hapang hoite je tin dui tin ban swk phano paiwi halapnani bagwi ang Dholai Zone Chairman ni wngwi ADC hapang chini Deputy CM tai chini CM borom gwnang rokno boni wngwi ang nije thangwi headquarter o malaiwi bono kisa swk chubachu rinani bagwi abo chwng salai tongo. Chwng asa bisas khaio bono kisisa chubachu rinani bagwi chwng apran chesta khainai. Tai abo simi biya oroni nongkhorwi paiwi kwbangma o 46 Surma Bidhan Sabha ni bisingo chini warrior rok incident wngnai rokni nogo chwng thangnai.